Selamat lemai semua, begulai baru enggau aku Priscilla John ba Berita Iban TVS pukul 7 malam. Nyadi tu antara isi berita malam tu. Bebida ari ke bukai, Serakup Bansa Dayak Bidayuh DBNA nyungkak pemereti ati mensia mayuh sentang standard atur pengawa SOP nengah video dalam empat bansa jaku Bidayuh. Tuju tu sebagi ari chara dikena nagang pengelekai virus COVID-19. Menteri Pelajar, Sains enggau Pansik Teknologi Datuk Seri Michael Manyin Jawong udah ngemunka video nya pengudah tembu Aum Besai Keempat EGA DBNA ba Balai Mayuhguna DBNA maya Hari Enam. Iya ke mega penyanding penemu DBNA ngarap video nya ulih nerenak pemereti ati ngagai komuniti Bidayuh kelebih agi ba kandang menua pesisir. DBNA dalam siti penerang madahka empat bansa jaku Bidayuh ke diguna iya nya Bukar Sadong, Bidayuh Bau, Biatah enggau Salako. Video nya ulih dipeda ba laman Facebook rasmi DBNA. Video nya mega mayuh udah dikunsi dalam tali arus kenyau dibantai ba laman media rama maya Hari Enam. Nangkan ke nya Presiden DBNA, Datuk Ik Pahon Juik madahka pengawa bejalaika program pemereti ati tu laban mayuh kes Covid 19 diripotka ba komuniti genturung pendiau sereta bisi kes ditemu di Bau. Ba awak ke sama bisi 50 iku pengari besetuju Kaunsil Tetinggi DBNA ngena geran 16 juta ringgit nya ari Perintah Sarawak dikena ngaga projek hostel DBNA semilan tingkat. Pengawa ngaga hostel ke bisi 96 bilik enggau perengkaguna ke bukai ditimpuhka berengkah bulan Mac lalu disadang tembu ba taun 2023. Mercu Tanah Bidayuh deka digaga ba Indu Opis DBNA ba Jalai Kumpang, Kuching. Isu pengerai runding ke ngaul anak mit majak ngirauka ati. Beduduk enggau nya, apai indai mesti bejalaika tanggungpengawa nentuka pengerai runding sida semampai ba tikas ke manah, tebal agi maya napi pandemik Covid 19. Ko Konselor Kolej Sidma Sarawak Khalida Halim madah, bala apai indai iya nya sistem sukung ke pemadu semak enggau anak mit. Terang iya, sukung ti patut diberi ukai semina nyediaka perengka guna baka telefon, internet tauka laptop aja tang mega ari sukut beratka ngagai gaya pendiau anak sida. Ibu bapa pun kena jadi kreatif semasa tempoh PKP ni. Jadi kreatif ni maksudnya macam, okey tak boleh main kat luar, jom kita main kat rumah. Apa yang kita boleh buat kat rumah? Ha, tolong ibu buat kek ke, uh, sama-sama kemas halaman rumah ke, uh, cipta permainan yang simple ke, permainan biasa-biasa duduk uh, main monopoli pun benda macam tu pun dah okey. Tambah iya, pekara ke meri penanggul pengerai runding anda mit iya nya lebuh bisi ubah nyadi ba pengawa besesari ke suah dikereja sida. Umur kanak-kanak ni adalah umur yang memang suka untuk bermain, nak meneroka sana sini, nak pergi sana sini, uh, pergi buat aktiviti luar. Tapi apabila kita terpaksa duduk di rumah, jadi benda tu tersekat. Jadi uh, uh, rutin ataupun perkara yang mereka suka lakukan tu macam terstop kejap. Uh, benda tu berpotensi untuk uh, men- menjejaskanlah uh, mereka punya emosi ataupun tingkah laku. And then kesan daripada benda ni, kalau dari segi emosi, uh, kanak-kanak boleh menjadi murung, boleh menjadi sedih ataupun oversensitive. Program imunisasyen COVID-19 menua ti deka berengkah pengujung bulan Februari tu deka nyendia kedua dos tuchuk vaksin ari Pfizer ungkup tetiap penerima. Nitihka Direktor Institut Pansik Klinikal Opis Menteri Pengerai Malaysia, KKM, Doktor Kalirasu P. Risamy dos keterubah deka dituchuk lalu dos kedua deka disimpan ungkup tuchuk kedua sepengudah 21 hari ari tuchuk keterubah. Rikod penerima mega ko iya deka direjister dalam aplikasyen MySejahtera. Setiap dos yang diberi, satu dos akan disimpan. Itu adalah cara pelaksanaan uh, vaksinasi di mana dos itu telah pun disimpan untuk pemberian dos kedua. Jadi tidak akan timbul di mana penerima dos pertama tidak ada stok untuk penerimaan dos kedua. Apabila dos pertama itu diberi, dos kedua itu telah pun tersimpan untuk penerima tersebut dan perkara ini akan tercatat dalam rekod uh, kad vaksinasi dan juga melalui aplikasi MySejahtera. Nangkan ke nya, ku Doktor Kalerosu nerang, dos kedua mega mesti ngena vaksin ke sama. Tu dikena nyeliahka tikas pengasi vaksin nya bisi napi penanggul. Ambika chunto vaksin Pfizer begunaka dua dos dikena nyapai 95% nentuka pengasi nya ngambika enda mudah kena rampit. Kita tidak boleh bercampur antara satu vaksin dengan lain. Ini tidak akan memberi efikasi ataupun keberkesanan yang telah pun tercatat daripada percubaan klinikal. Oleh itu, sekiranya seorang itu menerima dos pertama vaksin Pfizer, dos kedua pun mestilah dos Pfizer. Kecuali timbul masalah ke sampingan yang menghalang seseorang itu daripada menerima dos tersebut. Begitu juga untuk dos daripada contohnya vaksin AstraZeneca, juga vaksin Moderna dan sebagainya. Setiap orang itu mesti menerima dos pertama dan kedua daripada produk yang sama. Malaysia deka nerima vaksin Pfizer ke mungkur guna 20% populasyen ti deka diterima sepemanjai taun. Kelimpah vaksin Pfizer, Malaysia mega udah nyain sepekat meli vaksin AstraZeneca UK, Sinovac China enggau Sputnik V Rusia. Pengerembai ke bukai, 116 iku pemesai enggau raban Bomba enggau Penyelamat Malaysia JBPM ke tekeruga ketegal penusah bah ba tujuh nengeri nerima bantu duit. Tuju nya dikena ngelempungka tating belanja sida. Semua bantu sepenyampau RM71,000 nya ngaul bantu duit ari Serakup Pengintu Pengelantang JBPM enggau pemeri prihatin orang tasah bah raban bomba berengkah 14 Januari ke udah. Bantu nya dilanchar ke Unit Pekara Pengarap enggau Pengintu Pengelantang Bagian Pengatur Korporat JBPM. Ketuai Direktor JBPM Datuk Seri Muhammad Hamdan Wahid madahka aum kaban komiti serakup nya setuju meri bantu khas RM500 ngagai raban bomba ke tekeruga ketegal penusah bah. Ku iya madah bantu duit nya diberi nitihka tikas pengerusak enggau pengerugi ke ditapi bepelasarka dua kategori iya nya struktur rumah, jemari, perengka karan enggau entukar ke deka nerima bantu RM650 lalu sida ke napi pengerusak minimum ketegal bah deka nerima RM500. Tambah iya, bantu nya deka diagihka nengah Serakup Pengintu Pengelantang JBPM terus ngagai sida ke patut nerima bantu nya. Ari bulan rejista enggau ngemaru ke bantu Prihatin Rakyat BPR sebedau tu dibuka ari 15 Januari nyentuk 15 Februari dilanjar ngagai 25 Februari. Ku Menteri Pekara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz madah, tujunya dikena nentuka sida ke patut nerima BPR seraya belematika atur nagang pemindah PKP ke benung dipejalaika ba serata menua. Semina sida ke tinggal ari nerima bantu Sara Hidup BSS 2020 tauka Bantu Prihatin Nasional BPN B40 sereta ruang bilik ke bepenatai 5,000 ke baruh sebulan dipinta ngaduka peminta baru tu. Nangkan ke nya ungkup sida ke udah kala nerima BSS 2020 enggau BPN V40 sebedau tu enda ibuh ngerejister tauka ngemaruka peminta enti sema nadai ubah ba dalam penerang sida. BPR Fasa 1 deka dibayar ba ujung bulan Februari tu baka ke udah dipadahka dalam Pakej Bantu Nyaga Ekonomi enggau Rayat Malaysia Permai maya 18 Januari ke udah. Lalu bayar fasa kedua deka diberi pun bulan Mei tu. Naka ke diatu Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia LHDM udah nerima 550,000 peminta baru. Raban pedagang mesti nguna memanah duit turu ke disediaka perintah dikena bedagang ke produk nengah tali arus. Menteri Pekara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz madah, pedagang patut nyerungkai caranya dikena nyungka asil penatai pemisi sida lebih agi napi pemar sepemanjai atur nagang pemindah PKP seraya nagang pengelekai COVID-19. Ku iya madah deka pedagang mit enggau jelan pemesai PKS ulih mujur ngasilka mayuh macham produk. Nya kebuah iya ngelalau bala pedagang maya PKP tu ngambi peluang ke bisi ngaul diri dalam pengawa dagang. Tengku Zafrul mega bisi bejadika palan program belajar digital enggau multimedia ti bisi nyediaka akses internet ungkup perengka belajar enggau ngajar di rumah iya nya PDPR. Berita nya tadi dikena ngujungka Berita Iban TVS pukul tujuh malam. Besaup kitai nagang pengelekai Covid 19 terus ngasika SOP enggau gerah ke udah ditetapka perintah menua kitai. Kitai nyaga kitai. Salam ujung minggu semua.